preden emaomp, e gweler an Europa, e diwez an drivet kanvet goude Jesus Christ. Da an su an enez a zo din dan bedi Roma, a da eus rer war karadek dian a hatou velodi. Tostrich an vet zo. Ogen, plegen an impelerez a zo bek kemet abaoe. An impalerian o deus muur-mui a boan de ziwa ar zo Roma, kement a go gelodigez war broadou a loubet. En abaden se, e volaket ar gom war un darvout di an nav o sistor bretonet en ez vreiz. Un empoint mat tarbaz de Roma kol, I veli war gwelarn. E d'oc'h an c'hwer a pe war ugent, e o gourdrouzet gwelarn Roma, muiar-mui gant ar meuriadou german, disachet gant madou an impalerez. E se, e tiviz impaleur ar c'hornog Maximianus, kas ar c'hlassis Britannica. Anno al lestras breton, da vor an ors avei targadain an aoudou german, a lakat da vorleion tevel de vat. Mais siwaz da Roma anet e eus guizion a zo kreñvor o you la glodini enel eget o dever e kenver Roma. Hag ar gwaz e pen al lestras breton, karaosios neket aveit santañ war ar ger. Kerkenta meo weit ar galout gantan e laka kravaat a oudomor breiz. Ar nekeit avik gwarizañ oz ar vorlerion german kemense. Met kenter galout brasor a tostor. Ur galout an avezet mat gantan. A romanet o hunan. A buan a war e oe kenereet gant an tregont legio staliet e galia. Un tol an eket ur souez. Rakinez en doe kemeret pers en un darvout daman val roaz. Roar vezaz tregont bloaz apretor. Un impalerez ralien ne webez savet gant ar Batavian postumus. E voe gret a saveur galia d'an ran. Ur mare trubuyet aveit ar romandet. Met perak e weler kement ar c'hoantou emrenerez da roulse. Abeg an emsevioù ser a leur kavout an diforioù zo etre gwir Roma a gwir ar geltet. Ar geltet, daoust mint romanekaet tam pedam, chom emestra tom ou sur reziad vriantinel, ro kalz muor a ralout d'an aotronion lerel eget al lezen roman. Preziant keriaden un amezek, pe gourlakat ir ralout dre heg a spont eget dre niver iz anvez, oe reolen sanket don e boazou ar geltet, zo ken entrivet kantvet. Bevañ dre riz a Roma anet, o toujañ ar bereniez en nienel a surantez ar gwerin, ne gloteket gant sel ar vegen ralian, breton pe german. Revolt karaosios, kementa gini postemos a bretor, e o disor yolar begenout de gaout muor a frankiz e kenver ar gwir roman. Hag avet kendrehañ ar e chom gant ar romanet e respond de ho bout gwez de atsevel klod an impaleriez koz, evel ma oe mare Caesar pe Augustus. Da la varede, pe oe Roma en ue elan. Ogen, avet en impaler roman e oe red dalc'h a reolañ war an tiriadou galian a breton, ur a un takat skurseur a enep ar hermanet. Kol norz galia, apreden, ed alfe kol mestroni war mor breiz, a norz al limez. E se ralfet ar geltet droug tunan ar romanet, ur lekel ar hermanet de dremen mor breiz, pe koad an ardenao, aprez yan mervent an impaleriz. Ur blegan dehouz an vadus aveit ar roman Maximianus, ur ale namet ober gant an erz, un disklaradur brezel. Adal d'oc'h an heiz a pe war ugent, Maximianus eus a ben da sevel ulu, a lestrañ davet an enez. Ne oaz, ne deus kebet an amzer da zi lestran a rok bout diskuliet gant devezerian an naoudou. Walet gant un arneo, al lestraz roman ne ralket de lestran. A buan a war, in dargeadet a treriet gant karaosios, primi droat hag ilagat, gant al lestraz breton war i houremen. A ze, ar brezelour breton ne kemer tro a santrer, avet kravat I savler e galia, o stalian I dirlu e bononia. Izioù boulogne sur mer. Eno e tuta brezelourien belgiat kemen na franket eus tual a roen. A kuiran val e vefe pe bononia e gerben war a revandir pe rotomagos, izioù Rouen. A gentual, mezeket gant ar fe, Maximianus, rewan ilu,
Ne ralket ober nitra na met an avezout Karaosios evel Augustus Preden. Da la rede, impaler. E se eo an avezet ar mena piat evel pen nemeitan eus gwalad en impalerez. E do c'hant dek a pe warugen. E gouiav doc'hant trizek a pe warugen ren Karaosios a bawe 6 bloa war daou hostez mor breiz. O tiorun an reziad a gastao, a gadro ein ur gallout leun d'ar vuiantelez lechel. Ogen, daoch ma ne gemasket buez ar gwerion mezioù, lodan vras hag ar varadorion hag an artizanet a zo weit o buez d'ar strat, kou de kloz an armeiz gant Roma, hag ar porantez o greskas e touez ar gwerin. E se, a varadorion o arpas kanadet Roma, staliet e preden c'hoaz, de vroudan ar gweriadelez a enep Karaosius hag e vriantelez breton, o lardeo e welao o buez ma vefen din dan gallout impaler Roma, hag e sursios surantez ar poblou, kalz muor eget an usurpatour men apiat. E sonje fenameit aussi glod din yenel. Se, an dizenglaou e tre kevread Karaosius, eus un tu, hag ar romaned kemen na rinkad ar vourizien en tual, o yon amen war wasahat, a muior grogad war veza se trezo. Hervez alek tous, komandour pennan Karaosius a maodiar na rant, e o splan ne raloket an emsa o padout pel c'hoaz, a-raok ma vo kemeret an digol gant Roma. Aze, c'hwez ar sui zo avet ar menan piat Karaosios. Goude meur a grogad war ar revandir trehet peurlesan gant ar vretonet, Roma roas ar ren eus ar vrezeladen dur homandour iliriat a orin, Constantius. Inez eo ar gwaz ampart kementa guelek, euglote tre a tre gant ar soren roman, adalobain preden hag an ol tiriadou kolet a bawe 6 vloa. E kerjan nav doc'hant trizek a pe warugen en em stal en Augusta Treverom, izioù trier, en narz en impaleriez vreton. A, eb kol an disteran amzer, e tap ber e enebour o kerzout da bet ar gerben, Bononia. Ada lanteriost e a ru gant meur a legio war i c'houremen, hag e lak ar sezis war ar ger. A lu roman ra evol boaz. Sevel ur ur ramp nepel eus ar giodet, stalian a re reno. A tamatam e saver mogaio kreñ ur a hol dro ar ger, ve greit kontravalatio a neuon. E se, a rentou a chom stanket, o tiranan an anezidi eus skoazelout re zouar. Ogen, emañ Bononia troet davet mor breiz, hag e chom din an dar Karaosios hag i gevredorion breton a german. Constantius e war e vo maget ar giodet gant donedigez listri breton kement a frank pe saxon. An e c'halloket kemir ar ger keit am a vo ar giodet leun a porvezioù. Ze ar strategiez a zo plen. Ober tro ar ger a tizout ar porz avet ma chomo bachet an anezidi er giodet. Namkan eus eus tel eiz Karaosios, met ar pez nemetan ur alfe ober ave fet tolpain ol ilu e rotomagos, a kerj drezouar davet ar ger seziset avet i diebain. Siwas, ne deus ket trawar a wizion avet pennan da Constantius hag ilu divent. Talan heun a legianou roman a zo nevirusord kementa gaveitor a kinurjet gwell, eve fe un emlas avet ar gen gedvredet. Ne chomet nameit un diskoulm avet savetain an impaleriez vreton. Ober u giladek reolet davet enez preden, o tilezan Bononia hag ese Norsgalia. Igurianez e oe lestraz an tukrin eus ilu. Aze c'hallo kontan war inez a vor avet kravaat pelor difenadur aodou an enez. Hag ese, tapout an amzer de hat sevel inerziaou a lakat lu Constantius de get. Kerkent hag ar ger. Tram avet dalc'het ar mogaio gant Karaosios, arpet gant ar franket hag ar 500 e verde a nol eredon tourien davet preden, gwarezet gant al lech breton. Goude kol Bononia a Norsgalia e tro de fall avet Karaosios. Ken fall mazeo lazet e londignon gant i surziat tostan, alek tous. La varet a reir e voe goustillet gantan, pe oe o kibelat.
Une deuxième glau et trezo gandar stratégies de Helian, pe une discaravru David Caraosios, ne alors que gouillet. Hogan, splan et o alectus a santet a scoret gandar vrezel orient gelt kementa german. Hag a rebellet zerel tom ouz an edebour. Nors galian e weket perievet goude kimeridigez bononia. Constantius er un kas brezelain davloa ouspen, a ene par franket hag ar halionet rebel, struet e norz avro a rogbout bodet e rotomagos. Hag oude useaziz ken hir a re chomet e galia o voen treriet, hag a nol lazet war ar prim. Alectus, goude bout kolet rotomagos, e gol mestroni war mor breiz war an dro. A ze reng didolpan a ilestraz hag e strouain a het kostez supreden. Trama eo I vorn avor lus taliet e porz ar doni, ve greit Portsmouth an eur hizio, e kichen en ez white. Da neuze, gant donidigez dez ker ar boar d'oc'h an poueze kape war egen, e tiviz Constantius lor hidrovrezel o tawanterain inerzio. Unan renet gantan a dal bononia, hag l'estrazal savet war ouremen ar pretor Asclepiodot. Loret a dalek porz Caracotinum, e genou ar senna. Constantius ur a vant devant zilestran e genou an tavouez, o tisachan listri alectus davet ar reter. Trama kemir ar pretor troos ar gawar gadain avet arnodain un dilestre e porz ar doni. Ele ar mem an staliet bampennan ar rebelet. A dre ur blanedan vad gant ar pretor, e savel lateren diou achtank, e vir listri ar vretonet a spurmantan an enebour. Or il lekel de Vendébio a dilestran nepel le sarbon. Hag avet lakat splant bars pen ar romanet e ranko de ho adaloubain an enez pe merveleni e lak an tan war ro l'ilestras. Vraiment, e o diposub terout an enez ganto. Dilestre a romanen a zo ur golreuz avet alectus, a zo kalz gouanor I dirlu eget ivor lu. Eus e o daou d'an hag e wizion skea in ar giladek a kerj davet londignon, avet keneren gant I kevridi frank a saxon, staliet eni. En tual, o teskain emañ I geneil dilestret war an enez, Constantius urzas di legion nao dilestran en aber an tavouez, hag e oe dilezet gant ar vretonet, a zo oet de arpentirlu alectus. A tramaia I lu de gaean ouz an enebour, Constantius ev gav gwell chom e surantez, pe leus an enez. Aze et arzas an emgan diwezan. Tapet e turkez etre daoulegio et al ker kaleva a Trebatum, izioù anvet Silchester, ar vretonet en emgav kalsbi an ordre en hiver. En despet dase, alectus, hag e war eo tonket I vuez hag ini wizion, ur o kalon de ho de sturm betek ar mar ven ur brezegen enep roman. Hag avet chomep bout an avezet gant ar romanet, hag ur alfe kemerigorf hag iziskouez da Roma, et tiviz tenant oli ar demezio staget ouz I warnouisk avet tanvalotouz ur gwaz eus ar rink. Ne ouier ket ma webet kemeret igorf gant ar romanet peget. An en gant a zo stank, feuls, a kriz, me en despet do c'halon e echu gant fe ar rebelet, a tostanol, alectus en eus ouez, e gav ar ma war nerva. Un nebeut eus an dresbevourion, bretonet, galianet kemen da germanet, e der davet ar mezio. Bremañ eo al lu breton eid deget. Constantius ne baouez ket an eskin, hag evel dialgier eo preziet an enez. Are eo doue kemeret perz er brezel kemen da gant nol vriantenelez enep roman, e voe jainet, a diskaret, pe kaset d'ar mar. La stredigez an iredenturien bado daouvla ouspen. Arok ma vo sujet ol an tiriad e su moger Adrian. Goudese, penos e vo dalc'het an enez gant Constantius. Tost hag ar vretonet a santo beli Roma a dare e pa da c'hanvedou e heul. Roma an eus ket ken ar glo de oe ganti 300 a bretor. Ougen, hunez a zo hir trouio I gorden. Hag a santet ur alfe kemout don en I gevredigez gant ma vo darret I arzo, apreden petek Egypt. Urc'hem milourel, politikel, pe kravesel, lake de vo ar gomz vardan, e ran na eulio. Trug a vras d'or da vo doliet an abadan betek pen,
Mar d'or bet plijet ganti c'hallet lokel ul like, o koumanantain, hag en a oain ar lor e se vor ket a oed eus ar videoioù kentan. Ma lavor d'or ken a vo gant ur ran nevez, ken ar rentan.